Ay bayel te jalwanejetik te ya yalik te ay laj bin yu'un pukuj, ay yu'un Dios, xchiik. Ta ajk'abal ya xbeen te smutil te pukuje, xchiik. O ya yal ini, ja' ini yu'un pukuj ini, ja' yu'un Dios ini, xchiik ta yal te ants winiketike. Pero melel bal me k'op, hermanos? ¿Melel bal te k'op te jich ta jalele? Ma'uk, hermanos. Mayuk smut te pukuje. Spisil te mutetike yu'un Dios spisil. Ja' te yalik ta tseltal te xoch' te ya xbeen ta ajk'abale, ma ba ya ya'bat maldición te xoch'e. Te xoch'e ma ba ja' smut pukuj te xoch'e, te xoch'e smut Dios, spasoj Dios spisil bin ay. Ja' te músicae, ja' te músicae, yu'un me Dios spisil te músicae. ¿Ja' ana'oj bal? Spisil bin chikan ta ilel, sok bin ma chikanuke, spisil yu'un te Diose. Ay ya stuunik te pukuje, pero ma ja' yu'un te pukuje, ja' yu'un te Diose. Sk'an ka na' ta jamal. Spisil te ja'maletike, te chambajlametike, te mutetike, te bacteriaetike, te virusetike, spisil spasoj Dios. Spisil spasoj Dios, ja' yu'un Dios spisil. Ay yal te ants winiketike, ja' te wa'iy música yu'un pukuj te wa'iye. Si ma yu'unuk pukuj. Yu'un Dios te músicae. Ma xatunik luz, ma smulan Dios. ¿Yu'un bit'il ana' te ma smulane? ¿Ja' bal la yalbatix? Te luzetike, te bin aye, te tecnologíaetike, te internet, ja'nix yu'un Dios spisil. ¿Banti ya yal me ine? Ta banti Romanos 11:36. Como spisil talem ta stojol. Spisil bin ay kawilik talem ta stojol Dios, ja' yu'un Dios spisil bin talem ta stojol Dios. Ja' yu'un Dios spisil bin ay. Te bin chikanike, te bin ma chikanuke, ja' spasoj Dios spisil. Talem ta stojol Dios. Sok ja' kuxul ta skuenta. Spisil te bin ay skuxlejale, te bin ay skuxlejal, te ja' te bacteriaetike, te virusetike, te chanetike, ja' spasoj Dios te chanetike. Aunque ya xti'awan te chanetike, pero ja' spasoj Dios. Te ts'i'e, bayel buelta ay ats'i' ta banti ana. Ay ats'i' ta banti ana y te ja'ate como ma xana', yak awa'be patada te ats'i'e. Ya kuy ta ja'at awu'un te ts'i'e, ma ja'at awu'un. Te ts'i'e ja' spasoj te Diose. Ja' yu'un k'alal kawuts'in te chambalame, yak ataj amul tey a. Como ja' ya ya'be skuxlejal sok ja' ya kuxul ta skuenta. Sok ja'nix yu'un Dios spisil bintik ay. Ay ta jalbeyel yutsil sk'oblal sbajtel k'inal stukel. Jichuk. Te xlaj abi. Ja' yu'un Dios spisil. Ja' yu'un Dios spisil te bin aye, ja' yu'un Dios, ja' yu'un ma me xakuy te kawa'be yu'un in Dios te bin yu'un Dios, te bin yu'un Diose. Kawal ini ja' ini yu'un pukuj, ma ba yu'un pukuj, yu'un Dios spisil te bin aye. Ta teología yal dualismo xchi. Yu'un pukuj, yu'un Dios, ma'uk. Te único jpaswanej ja' Dios. Te pukuje, pasbil ek te pukuje. Mayuk bin ay yu'un te pukuje. Spisil spasoj Dios. Ja' yu'un ini, hay veces ya yal te ants winiketike, ja' ta secular, ja' te xchiike. Ja' dualismo me ine. Te maestroetike, ya'tel me Dios te snoptesel te alaletike. Te doctoretike, ya'bat me Dios te doctoretike, te enfermeraetike, te ingenieroetike, arquitectoetike, carpinteroetik, albañiletik. Ta skuenta yich'el ta muk' Dios me te ya x-a'tejexe. Aunque ma xana'ik, pero ya'tel me Dios te ya ta spasele. K'alal k'otix ta awo'tan, yak ana'ix te bit'il aye, ja' yu'un ma ba tojonix ka ts'et te te'etike. Ma ba tojonix ka mil te chambalametike. K'otix ta awo'tan te yu'un Dios spisil te bin aye. Ja' sbiil a me ine te jch'uunejtik te Dios te jpaswanej, te ja' spasoj spisil. Ma me xawal ini yu'un pukuj, ini yu'un Dios ini, ma me xchiukat. Spisil chambalametik yu'un Dios. Spisil bin ay yu'un Dios. Te bin chikanuke, te bin ma chikanuke, ja' me yu'un Dios. Yan to vuelta.